hari andi makuru utaruzi. Uzi ko nahatswe kujya mu ibohero rikuru rya Mpimba kubera icaha nakoreye papa. Ma, nibiki? Ko uyu munsi nje ndabona ko mumeze neza. Reka mwana. Sarandiriye umutima nandiye umutima ndiriye nga muri iyi nzu. Ayo nabonye uyu munsi mwana n'amarorerwa. Yo, namusanze mu nzu. Bari basohotse mvuye ku murima mwana. Nsanga afise umukobwa ngaho bavuye mu nzu. Ivyo bakoze ni wovuga. Yo. Acambwira ngo ja mu nzu uje gusasa. Reka mwana ivyo yakoze. Sarandiriye hano jewe. Yo, reka mwana. Ni hatari ivyo nabonye hano uyu munsi. Yo mugabo. Mwana. Uyu munsi saranyeretse ikintu. Nazopfa nibagiye mu buzima n'ukuri kunzanira ku wundi mugore. Ngamusanga mu nzu yiwanje nyene mu cyumba. Akaba ariyo bavuye we mana. ubushobozi bwose mfite ngatuzi nabo bandoga ngo ndaguye hasi ndavyuka ko waguye aravyuka kandi dafize jewe banyita kagurubere neza. Abavyeyi banje barankunda cane. Bifuza yuko nomara ishuri nkaba umuntu mukuru mu gihugu. Ariko ico ndagusaba unyemerere ikintu kimwe, unsubize ku ishuri. Namara kunsubiza ku ishuri nkiga nkaheza amashuri yanje, nta kabuza je nawe tutazokundana. Nakufise no bivuga maze cengo birangize kuko uburyo uyu mwarateye nanje bwanje biranyobera. Hey, ukwacururi perfect mu rukundo niho nisanga urambera inyenyeri itazima muri buno buzima